Bądź uwielbiony, Panie nasz i Królu, który przyszedłeś do naszych serc i obdarzyłeś nas największym skarbem, samym sobą. Ty nie zrażasz się naszą słabością, małością, pragniesz być wśród swego ludu, niezgłębiona tajemnicą. Chwała Tobie, Jezu. Wielkie dobro, którego doświadczamy, pochodzi od Ciebie. Boże Trójjedyny, Ojciec Niebieski, dał nam życie, dał duszę nieśmiertelną, z którą chce przeżywać wieczność. Dał nam Syna, aby otworzył bramy nieba, gdy były zamknięte, za cenę okrutnej męki i krwi przelanej dla naszego zbawienia. Wszystkie pokolenia wezwane są do czerpania łaski z tego skarbca. Chwała Tobie, Chryste. Chwała Tobie, Chryste. Panie Jezu, dałeś słowo, aby było światłem na drodze do nieba, i sam przychodzisz w sakramentach świętych, aby nam przebaczyć winy i umocnić, gdy słabniemy, aby nas rozradować sobą. Chwała Tobie, Jezu. Chwała Tobie, Jezu. Pragniesz, Jezu, abyśmy przeżywali ten czas spotkania z Tobą w radości dzieci Bożych. Chwała Tobie, Chryste. Chwała Tobie, Chryste. Panie Jezu, powiedziałeś, że jeżeli w Tobie trwać będziemy, właśnie trwamy w Tobie. W Tobie, a Ty w nas. Jeśli słowa Twoje będziemy zachowywać i w nich trwać, możemy prosić o co chcemy, a Ty nam to uczynisz. Niepojęta tajemnico. Chwała Tobie, Chryste. Chwała Tobie, Chryste. Ty wiesz, Chryste, że słabi jesteśmy, ale pragniemy w codziennym zjednoczeniu z Tobą trwać. Pragniemy w codziennej rozmowie z Tobą być przy Tobie, przedstawiać Ci sprawy, które nosimy w sercach. Króluj nam, Chryste. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam, nim moja siła. Nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją jest Pan, moja tarcza i moja moc. On jest mym Bogiem, nie jestem sam.